no ikoretenga ki kore tintangan hande na bere iko ni mwari kuigura makoli asande chibara chinde liri mwari ngabatangani bona okay asina algo kwenera igoro ye jibasari mwari kuruinga kieri ngakineri ya ikaga gabwangu ga jibasari karate nigwa inwe na kinjira kigwara gutumika koena nase wodi yao abantu bane onja bantegerete ngo confess bali iko tuale kwa abantu chi form chi applications abantu ba apply na hande kera abantu ba apply the bursary you know for somebody to go apply a bursary iko na what need school fees kera e form elingo bolire ngaki ogende school wata chief structure wata mwalimu astambu so abantu ngo apply balenga baleta inchobisi ane kolengana ne committee na bwate na by the instructions nga kero muntu apply muligereri mohe bursary okay na ochiaro lekante ko bachinke million yakaba chinke enke mono paka tole ko muntu paka 1000 shillings kera abantu we munjara korere onelibu kibasindi che serikali morali kibasindi chia bosa kera ko eweli bweyemo na onye kole transport oroje aunchukana ne ande bwe chiagere pana musikongo waye ngaki bese chinchisa ini tomenta chibesa ositi katomenta se budget so that abantu banyole chibasira bakonye okay mwarure na ki ogwe identify ande yake kero mogo kole binde bikera mne mu habarai ngwikire haba kongo ke na ki identify na ki ya mategete nite kitobo konyu mono gwetanie yende kiagara asenari ya ikire okonyora abantu bali ande yake babwate bintu gusubira hanya rwe yakanira na ine nabo batanga ine mutwali ayena ki gwara okora gwete ne body yao obisiane nimbegeta wakrishi ba status kwa manyangoyo na deserving in fact mbalenga orphans are not given the same na babande na ndimba nkubwati yalinge na kimonta akorolekana waye kuchibesa kolengana bunali okay yes okay mbia mono kigima mwanchu muligereria mbia mono ondete kuligereria television ya Ndizi TV mugaro ya bono nigotore no moyo kabeire mweshimiwa kurwa sensemeli ya Getenga Ward Honorable Ronald Murara SM ya Getenga nige gotoka ase constituency ya South Mugrango ime county ya Kisii gobono mwanchu muligereria gendera kuligereria television ya Ndizi TV nonyo kubwate ibolio abokulika gwetera gabo ase nambe yesi rigorabo elinde togendere busyo ekigima elio ekomanya na harai ali atulengete into no mugusi emaragoba yabono okabolie kerogo mwako yo bwichiru bwibire na ikomenesa to gwika ikomenesa no na ibire na inde kero ya beto mwaka bwichiru bwibire na ikomenesa no na ibire na inde kwaso etegeti osegwe sangeto kateba umyaki etana akore isanire umoralisi ase tuligotiga mwaka 2017 na sogete nkaboli chikura ekero na boli chikura tukatimana na abande bali barengororo buna siasere ekanyalekana nga kura chiana nchisaneti yes omuhaka ira chikura yes igonga tigaranga beresiko mwako ibwichiri bibine komesano na ibire chigakie jingi amakiko apolito kurwa state Safina pati Safina toje tigonjoria tingonjoria okay omonto akairo mongao kurwelio inkikwa berego gokora ekiagera ekero kwa chichitaisanire abokwera na igurigire ni asagite bitumbire ntakarete bia ngikwa berego gokora kuruchinga kijuba moralia kuru 2017 kero nabu chikura nkaira na ngasa kole biashara bijana no maleminde ko ngokorande transport yemesi se Italia abantu nabali memesi ande nkole matunda wanyine bituma ngaswa mugondo nganza ko savirise mesi na ko ni mesi ase chi factory chitu chesukali yes ibina bibyasara binana kwa biri gokora asense moyo korana na indi ande yakengo ikira kwa linge chi amate totebene chi groups osebiyombe byabangina byabasaye bantu bamenye no bolema myake yonsi ilikuwa lengo burai byombe mbiro ranyole gwa kore gwa konyete usinonekera kwa ruro burai waikiranire ko babekamo na kwene kyabuna ngo basirole kero kende tingonyara kunyora ebyombe by name lakini in my memory nyole tenga ngokonya na lenge byombe binge byabangina bebirema like abantu mbale na ete birogo byo bolema abantu mbale balenga bali mechi nchoke nkababwatesia abantu mbale bale kutuka chingoko nkababwatesia ebisusu abantu nabalimi ba matoke ntwakorete gasi nabu sane ngiya nonya abanyene baranyole ninki kalengana nayo kwetu takorete bia
kero kweligereria asubura ibuao njikeria utakorete buya kera yitu mungo bujiru bwibe na combination na ibere bakate bambao kwa chibeso tabaete gusine mirimo utakorete buna bahaganitie moske moralia amangana siasa na makong sana igona akorete gasi uno muntu tagite go chorwiria kabere ngatema goikerani sana abantu barigetwe gasi ngatema korenganania buna chi project cyale gocha ngatema korenganania lakini umaeto goikerani bintu byonse birimo no bantu bakuri kubonse birimo muntu kuri kuko bakuri kubabere abandi batigara bari batigara umaete mbagutagiti cyeto barikiti gasi onye ni project kwa bekasegete onye tunye begeti nsemo chionsi iko bono bali bande mbagutagiti iko gentu ntakorete buya inta ikirani chi project chionsi for example parane na jagete kulema yangumize sana ero yankole chikura cyane pare yego mu contract kajaga kuna akakwama yarenge ma chimilitibo akakwama korosi pare yiga jigasinya bona abantu bakoma ne pare ina ando bono ele na siasere my opponents bakatenga chibase ego ndiete ngachibase kona ali je pare yu bono tekoli bono echichi egikandwa ni sana na yani nakinda atebelende ntakorete okay but na temete gwikera abantu bane na kubakorera mirimo korengana una yagwende gukoro ande mono egento abantu bakomno muri kubwigasi nongaito mararinga gasi nchiyo abantu bakuri kubonsi gasi one gachika pending asa abantu bali na konyete oyo mobono muigwa no munyagitari na amenyete angesa munyagitari wakali ku county puno munyagitari you know this person is qualified bakateba ngaya no muigwa waligira bayiri muigwa yebwe waligira bayiri orarende abantu bakaranga ntibakorete buya bakachora omwao asense meju kuri kabayiri ngoro onye kwabiri gukuriria mangana mayiya kwaruche mugabana bwi county ya Meru Musubati Kagwire Mwangaza munagenderete konyoro muchando monene kurwa saba MCA kupatikana na ete mugako yemeremo Musubati mwabonere bodyguard imurende tabo ngiye ko garuka gita abantu bakorigene bakoigubobe akirugurika abantu bamino muntu mino aye bono mnoriga umurumino atware amasakara isaine takuri ku county na ikoro njega kimoralia sokorora kwane ese yeri Meru ni taniti amangana alia yoboli kuboli kera abantu abanyamba bere boka bali county ngima okay kero ko bategerera byango tebe bale igoro yo amangana eliyo manaliro ngomugako liga gocho cha kuba command amangana mange bagukwana lakini kuli kwemeremo kuli komo iliyo kera ali qualified kera gasi ige ko advertised omo iliyo neta kanini ngata apply singi jaro omo iliyo onyo qualified na bago apply bono na bere natural ngaki omo iliyo kali kwemeremo igona ekwabe ko kwa ororoli kwegasi lakini asenche korora kwane magosa tayo kabisa kero omo iliyo kuli kwegasi ekera nero mo Kenya no mwakikura na no muntu okoli interview onyo no qualify bono kera ngochiria muchandoso abantu barona ande hake akurika abantu bayivuka lakini mwanadamu nabo bakolengera ligasi chinga gichinde morali problem ne ngochire yaba kero kende ekera kororekana nga onye no muirio yo mokole application yuli kwemeremo mbuya lakini no they cannot be abairi boka bisingi unabono tole Kenya iga te kunyarekana ng'abantu bali qualified bonza na ne kabira yo muske murayibwenze abantu bonzi pi ba qualified na bago na no kero bakulika kere pengere ngero ronga ki regional balancing uri konde na andoli bona bona nchirale ngo mu MC ward yani tinyale kunyarekana ngane onye ngolika abantu ngandi kikuru kanyora kamo kuikamanye ngo uri ne kenyoro keri arwete uline kenyoro keri arwete dispasi galinde no nyene kende kerekana kya yarorekana ande yake kerikole kole mirimo yao public participation ingo kora kwalenge kiagera nabura nyole ande yake no kolete bintu asi utababoleti bakarengera lina eiti arengenjere na kikwale gwikira abantu no project otebe otete gokora ni kwale kubikira moi gwana ngikene kintu takirokore part of it ngokora tu alikera yarenge essentials county government kokora public participation lakini because yale ko funded from the assembly was from the executive
kero kene kwa nyanga there are no funds and you need to start a project na kwa ko genda kwa project abantu bomana na abantu bakora kira kinende kwa kora muna bone para na limite ya monkara musana pare ya abantu bone banya gokerete lakini kero na ale konya kora mumuroyo monyinyo le kuru Nairobi akanga keresimi akandama bube akandama sana agancholi nanjenga ngoli rende ayikogo ncholi kabire epara gwetete kuru apaka Nairobi mbo boli muboise gweta bono abantu bakora bube and public participation cannot be 100% kero ko project na beko nyale kana ko legenda abantu bonse batanje igokwa akero kwa go expand no ne bari yu kusikonyegare igokwa kuneta mare mabo ande akibaka epara igo yarengeli ikoli ali nchi ale gweto lakini nende ase inago tabi ekorokunga epare yanka what do you call them Chicha chomo MCA village roads one village road I had to give 4 kilometers as a county mu contractor cha kolegasi bona gwetera abuya sega njera ko basimegite metega ankro ega enkro jigo chanjera kwikayare kuyeli bwana meteye kare yeligwa ntaba boleti of course mugaga no alenge kana amanyetere na njerente lakini aba murana Nairobi bali kare bayunge meteya yeligu andi akine yabo basimegete metene yabo basimegete bakachagese mangana makomo compensation ya lengo compensation andi ake compensation ya lengo teyo osibande mbali baigwete na ba compensate ereta ikereti muntu ga ko tebunga rusie metega abu epara ne chit muchifu wa tebigwa na romanya epare irendo facilitate yegolo eba ndio kaigo public participation is totally 100% and no rogen public participation go kolere chinga gicho ko kore mirimo mona sana na kioro chego ko public participation nengia and it is essential in our constitution lakini bono a system yo kwenye kora for example in the county kero ko chiko kolege nte ward yao ngana onye kero ko anda koro chinsoko kero ko genda ko utakete ko babekere stima ko so utakete ko kora magendera ndonsi ne gwene tenga kwa genda ororo in advance wakwane gentekyo kwa bugoli abantu maoni bali bancha na bakwego bali bakwanga kwa baasium lakini bono egenteki konyarekana ekero no nyine funding from the county is not tali immediate bono na mangana ko ba makong ko tigalende umuntu abakanda kotini aho teneni no nemeremo yawo sine project yauna ende kionto bisaranzereti tugekwanere ko sino twakwanete ensemo yaito korengana munaye ubwatebesa ndo okirundo kiri ubwatete ikiranie abandi bakoire ngororore naye umuntu abakwenda teneni ano ne project gese engana gitu kware gokora igoroche korengana naye public participation te bororo wose ne gwena to moralia ni bwatu muhimu na bwatu muhimu monene sana but there are things bibwatu muhimu mono kubwa bune bibike oni bintu bune byokorosi nsoko bintu byokorosi para bintu byokorosi amangana magana go kuno muntu direct ka tuira byo no murayu na gwete ko guri baganga ki ai koro murayu tu go chorete chingurunge china ya to kolera magendero lakini ebe ngakire gente ke ko public participation egera delay kire gento bintu bikolekana okay bono obochori obwo mwaka w'ikiri 2012 kwa bere toeteti na inde omwaka w'ikiri 2022 na ro inde kwa boletie chikura na inde onye kwa boletie ngiye kwa rotra bwatoka siasa no bugima okay bono njiri mwana siasa kibati ninchese kamuli yawo nkoboli meremo to kondika ekera okumanya ngo yuja koleta siasa simeremo ne selige bono njiri mwana siasa for life ena aboli chikura 2022 na nda maene abagitenga ko bakerambuye mono keramba ngakere chikura kinyinge sana lakini nende kanyare kana mune bintu byaba kanyanga tingire tikura na nche nganchera nango yo ire chikura nere no mugetenga no munyaramba na no sobo nonka tigakore mirimo nere kara ikerani ebintu birinari go ikerani then me chandu teyo ekegera negase go jokorera abagitenga igo tingire tikura lakini naonde siasa na gieko arame ndega rero asengenje nimbwate interest na siasa bakabona ninki wa koleto bauti no mwaka w'ikiri 2012 na ibere ekiagera
ebintu ngo change bire dynamics cyo mwaka w'ikiri bwibere na isano na 12 tekero cyo mwaka w'ikiri bwibere na 22 participants nabangao andi yake oyo iranete munaye kwa lengo no yo mugose babere ebintu bya change approach kigwaletete bono kubweri omwaka w'ikiri bwibere na 12 ukanyereta omwaka w'ikiri bwibere enyia in politics whatever it is dynamic change kerenge muntu ngonchire bire bono ekero narigiri uno yo minto yo lenge obisi akolire meremo my agenda igo yarenge konia oborai bora abafadhali kubwo bole boro kero ubo bwarengo bwandu 2017 mbwarekana koba butakolete meremo okay bono nchinkauneria abantu bane idea yo kolete borai obo ikira nwese bale nande mbakolera magenderero so I can't say that the campaign here changing a colleague and take care but I was basing my facts on ko develop ensema ya ne ya getenga na ninde tuburai pole tofauti na bulibo barengora ukabakwanera inde injisa neti omwaka w'ikiri bwibire na 2022 no bwate watigire gose chinga kicho ni gorache kogendekero gukigoro obo bunge obo seneta gose none obo governor otiganene kero gukyo obo MCA mora ina gote binga siasa iyo igere yobogima inje 2027 igo nkwebanga ngiko ekero na ikirororo nintebye abantu bane ngangingo chikoligia na ndi siasa kingo chikokora elinde timbasa gukwana mangana traikera na ndi basa kunginere mbia muno mwanchu muligeria kero ndete kuligeria television ya Ndizi TV nigo togenderete gukwana na mheshimiwa honorable Ronald Murara Onduso oyo boletie kero osolingo mu MCA ase serikali ntangani kigima yichi county ime county ya Kisii kurwalia ensemo ya South Mugirango menago tebyo gendera kondikira gabo ngo ikande sengoligeria bali mu alikire gocha elinde tunyari gukwanira na ebya kigima bono wikira boniga no bwate mirogelio yogochia kobolie kerogie kinainde omwaka w'ikiri bwibere na 2022 ninki bono gokora zikenyoro kigera ai no bwate singa kichinyinge kubwo bali bali abisi igoga nyita bakali tukolire gose bono mapema mono kiera ntura akora no meeting ebere koru tukora shikuleji ya beregenda bumono ya mono moralia ntu akora obochori abarai bagachorwa na inde kero morai achoreru wikomo echingaki akore meremo elindo chake ku challenge usake okora geria tarakora bono nchidinga expecting moske Joseph Oroko oyo chorwa getenga na akore meremo yonsi pinale ngarete kokora igobuna ndega na nchiko igontimogete konindigerete na nintegerete ngankia gokora aikirani amangana ali atebeti abantu agokora aikirani gasi na rengerete na adi 2027 yere kera ikina ndo nyore ngokorire kiregento nabongwa janga yegendera muse no nchira ne mnumona cyenza kera watebiri siasa ni ngenda ororo sitinko irakura kera okorire kirari kujokora bono nabongwa nchira ne mnumona siasa nga bono kera ira chikura we didn't challenge kera irire chikura igairete nchira yarenge clean mono okay bututukana butarengo mpaka mwongenda ko numboli komacha mboli komacha sichikure cheitu cha Kenya igakwarana ne president omusikera ile gagenda kuti akaenda ku challenge election ya William Ruto igo obututukana mbwarengo kona incheno oninche nindigererikwa na ora nyanga sako ocholibwane bututukana mbwarengo bono bolio bokoboke na botukombia elinde umurayo choliru anyoleli bagakoremero bono serikali ya chorwa yoika mugabana bwi county ya Kisii omoyia kubwolio olengo nkiura kwanire burai bwi county boli bwa lengo litangani totaracho goboyia ina kibwa kolete meremo ase kintunde chia ibere korengana na ikera no yomo egati abali barengo ase ntunde lintangani mwachagete ne ya kabirige na kyugo na kyura gobeke na kyura resero muntu kera ngwalenge gati abali barenga barai omoralia musikeno uburai no bokomu na inde ekarona ari kurigereria kana ari ngo burai nche bona aroche ngo musikungu wae is doing everything right buyale okore meremo kera bintu twale ko matebi ngo kora ringe tokoji ko masora kene ngo kora ringe lakini kero ya ikentunda ya kabere timanye tingi kia chete wrong
ekarorekana kende ngeri gokorubiri byonsi twabegete amachika akore emeremo chibasari chipara amache byonsi bigatenna bono toja kweboringa nkikiawa murayeta yokore egasi igo na omusike governor ongwae intuna tokorere egasi miaki metangani akabere timanyiti aronga nkikiaba takorete egasi ikerane takorete egasi buna tokorere ngakiri entangani bono maidi usingwangari bankwanero oyo bono karatika bono ngongo sotororo tuburani ororo ase ntunderi entangani na inwe mwabwate chisegi cheino ase bunge mwabwate chisegi cheino ente getangani korengana naye munori kware game ingi mwari kubuneke nene kirugo kyobonogeri bwe bunge mwabwate chisegi ororo egati ekagera mukarara emeremo muchite kuligere linkyo mugavana okora musike muraria entunda yaite ntangania na mane ntwa bwatesegi yes mwabwate monogeri bwe bunge asenge umaite monogeri igagwenda ko kuligereri maslahi yetu inumna baisi cheito kera dinto gukoboli kwa maswali yali kera mwachire tuwate tuwadi into koboli into bonto kumwakilisha nkali ekatu anyolire ngatali ko korabu na tutagete bona abu no emichande kujiya chakera ego soera emichando nya soete tugatwale segie nkong lakini egento ngwanchira assembly yaite ntangani na kera tu akorete segio yo monogeri na tumorusio agatubugali assembly abashimwa bonse bitoka chamo tukaigwana ngama ngana yesegia elire tukatiga mangana ayo umusikekero sia kagenda negas na ndagatokorere gas buya okay igo kisegi cheino na mukirwanete muligirete biya binto mbichi etikando kiagara inu mno mokoro oversight yaino nini mubende ko amaiso yabana inchigali no anya mwarwanete gisegi no rene ke manana mwakorete gasi inu mno yatakiri ose mwatebirete gisegi egatiga bintu bigasaleka gisegi ngosalize kiri chinga kisana ekera mogotebera kurwane segi mwaito mugabana gakunya kore bintu biyaye osomo speaker kore bintu biyaye nchi asaledi chinga kicheito lakini intagete kwa kabuye mone kiagera abarai balitu alinge nabo nto igwana nete buganga ake salizinga kinyinge una chiara kana gusalika engaki ya kabere tukairanira namo tukaigwana tukaberana abantu tukagerana egasi nyakoreka netubuya okay akero kuliri maega ninchuroche ikineke mokiabo kili mutakorete bia ninchuroche na indikende kango mwakorete tofauti ase county ya Kisii inumna wa MCA into an ekero nkuligereria tuatemete gukora emirimo yonse na antu katema kunyikirania except for ekero chiwesa chitaringe county kuna contractors baitu batari gwakanu batari konyora achinya kitari chita mario gatari gwika failures tu failed lakini not directly on us kera national government jale ko disperse pesa ngakichise ine chichikira wananchi aina ara makosa kurekanitoka kinga kiji ekire kyura ariyororena ande yake nengite ikirente bia Ndizi TV bwana Yesu asifiwe umuralia kibati bia mono kigima honorable Murara inche Sebastian Onsongo kurwa eke barabara iria nyichikanisa irenga akonyete inche nkorandiande inseye ward ya Marani yondagete keyboard buna manyete miremo ya Nyasaye onde bwensi nabo agonkonya ase ogwancha ururera mbaye gabura lakini bono egenzo tegete kigima koboli gaiga koboli chigichi ya onokonye chikanisa na ndi kanisa irenge kerere ensemale na mangana yokurandi injiri omonene moralia njero mu Kristo nkogende kanisa ya PAG Maro church na nde ninyegenete nga kero Nyasaye kwa iro kubwa nere buyokonya chikanisa nchena atamete konya chikanisa chinyinge sana ebintu bune byakoboli nagolite several mixers speaker ngokonya chikanisa chito na ngokonya chikanisa kwagachwa igona atemete sana aso ngokonya chikanisa okwagachwa no kugora instruments chinga kichwa kigima bono goikera boniga korengana munoroche omo oburayi obwachakire obuye kigima bwe county ya Kisii mugabana no moya munachagete ne kirundo kigima kubiurangirira ori kogaria nyarebenga itene nanga ase rugari rwa orore na kioroche ogochaka kira bagatari tukurigia iligochaka lekoroka na mambi
kioro jeli tukeli buya mono litanga nita de waka buya mona somo kabano itomo ya omosike Simbarati Paul no mosani one ende nimoganete maya asegasi yae buna chakire bono you know he has come igachole tu on the platform of change yes na magendero na ende bono buna chakire gukora emirimo na bontagete kumupongesa mono kiagere gasi akora nengia na ando bogaba ne butagete umuntu okurigereria akorora buna amagosa ayakunya korora akorekanira se county na maene na gwende korekebishwa na anda atabeti umuntu buna Simbarati kusiye yegate kogenda ande tigatanyora umuntu kotokorere gasi na ando umuntu uroje nganki tutagete busyo bono iga umusike Simba buna akire na mwakire na mupongesire sana egasi yakora nengia na nintagete kusabanya samo bwatisi amakonye asimie ke yetano a transform gusi ga iko tubwate rasimali chinyinge sana kuma toke tubwate avocado tubwate chindo chenchiro emburage go tupaka ya ira bintu enyinge iko nabe konyare kananga gusi abantu ba change and I like the way he says that kero mugusi aya soe ko gwekorere merimo muntu tachaga ng'etaoni yakonya gutara iga konya gutara ataliko gukorega gasi reproductive igo nkobosabira tole akonya samo bung'aini arete gusiebe a productive county yes kero muntu abe busy nanyoteri bagankagenda ensi ya South Korea kero kwa lingo murai yes that place toli korora abantu sikuba koje gutara buna gusia to gutara iga uisranste ne radio angene bara paka nkabuli rimo ng'abana bono mbale nseye buli abana bonsi bakwende school bali batali kwende school bachire college bali bachire baruli college bachire mirimo yabo that country is productive emesingo simekweru na toko simekake echaenero ekawa nero and yet they are doing very well igongo musabero musikarati asegusi specifically nyasa makonye na intutumubwate sinane kumusabera tonyasai elinde akonye county ya Kisii tobe abantu tofauti kubwabona tolebona okay wakwandi rigora benchmarking imwe achete wakora abana inchi chinga gichintambe gosinga gichinde ngocha bale barengera nande hake ko benchmark yoko moko genda liba moko na South Korea osemwana no Japan go sandonsi bio moko benchmarking igahiga maiga benchmarking kiringo tajiri cyakonya ayebuno yo muri ochire na abande benchmarking kiringo tajiri cyakonya alimo gosoma isuko gaharia ande nare yake uratebe ayegwa akorete ayegwa roche isuko wose none wodire neighboring benchmarking umorali is very important na ende ngokonyere sana muna ncheya ngaini etimono e problem yo kana jitenka nyora ne linga gento tu asomere ngumbwali oja ko implement Kenya go gitegete chibes nyinge echitutabwati okay ona rolekana ngana onyene sabali tu chiete yale ngingenjo kera wono bintu byos asomete all the notes you take everything mbiriko effective in our country lakini nende buna wono musike Simba achirai nandi no mumura gwechimburu nechibesa na bakolike yale kunyale kana ngaira bamuraba bachole tu asigiteiga bayiguke ekera naro kobera ga ogenda ko benchmark bono Kisumu na Kisii nkiora nyole tofauti yenda ase abento bya kwakanire bya fauliri kero bya fauliri then obirete Kenya bikole mirimo buna nchi dimbwali chisemi chinyinge sana igore ya machi igore ya mangana environment mangana tu asomete na mange lakini aina rote tonte ibono kero mwajide sikumo gasoma ya giteiga kende none ke mongire kwa vegete asumburo biko sine singi wate one ichibesa usiande yake urese konyo libaga ninki kiwa somete urochina paka bono yokuna rocha ali kwikanya bokusiba ito ali muna South Korea ndu asometa mangana yobolemi obolemi bore productive yani umuntu akulema na alimake akonyore ndagere isaine onia na ende yakonya abantu bae nkasoma igoro yichipara the importance of making roads and inroads chikokonya bali chigweta guchimasa bali mibako oburicha morali na bobirega lakini ko beka on the ground nebi konke bigane ndichibesa chibesa digitally orona antokonyara korosibesa chia ukuru mubuko chikorosie pa ko ike serikali go provide linda kole magana no chibesa chiande ya serikali kole tiny bits yale to bosini okay miaka yawe ya hera otra kora kende na maene na beko nyara kana
bono ande yake no rengerete na bantu baito bale yange gosimbare ready for change. That's a very difficult question. Ande asogonyeraniria nintagete nga bantu baito batagete change. Lakini batagete konyewe beka practical. Batagete change tu ekero ko batebya. Lakini kero ko be kunsenga neta keire koru. Yes. Abantu kwanya baligirira inchere ngao mbali korengereri nga change iri ne gwente koba. Ego timaye tiko sengo nga batagete change ose ngakinda kebe. Ose batagete konye igwa se bitawo sana change yaji lakini te. No. Ekere ya jire ko kunengiro mo. Ngongorengere nga mongono muno musike simbarati ale gavana. Era na bwate idea. Nkia kujikokora. Na amanyite ngakingwenda ko banje. No do it. Era tigachiche akore gendo. Tolere. Lakini omwali okero geche konkonya. Okay. Yes. Miomono tiga ndo mutu mukomotangani ikera abus change no that to kwerena ama untuli kera korekana goika tole inde to gendere gukwana igoro ya siasa no nagotei Nkuriole nyumba kugura obule mukugura ugose property management tuwe chanda nonya ikiagira Green Track Estate Agencies na wabamanyi wamanganaya asigi kigitambe no bale imeyumuchukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongolia gatatu room number 307A gusoba kiresimi ase namba inoti sano na ibere mara kabere inye noti bono ya muganigwe andake obutuko bwa umbwarenge agwe egesinga aiga no toko gochakiryo bwansoba senchera ere engiya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi a top 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negatiyari urabi gukonyora toma ya kwatebyo mwana tigako imoki yeso nerot omwana no ngimokirie chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete ikinuliwa wezi pingango tware tariki iliyo nyari gunchuria ejumapili yao asomurubrio bwegesinga na presenta vini omwanene nerot yeso Mutaka wikota nenge bakali wikotene aye mutaka wikota nenge bakali wikotene ya mutaka wikota omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Biamono kirimo mwanchu murikiria na ndi turanira sentunde ya kabiri asomoro buri ubweke umbwe magaraba ya bono tugenderete na gukwanira igoro ya mangana siasa choro gonkoro rwagusi na boigo mogeni ito ubwe magaraba ya bono
mna nagote ya buna nilitangani ligakuru kwa Honorable Ronald Muraronduso uyo kabeire omo MCA bwe ward area ya Getenkaime county ya Kisii constituency ya South Mugirango twakwandira mange onyembono gotori gotoikera twarasukire bucio igona na bokurike SMS ya ugo chakaga no nyigo esimiane gando jerero tikariko bwata bintu bya ma network ya na kiaba kurende gekoba bya ebintu ngorigerinde elindendole na kikegima kwalikire go chagaiga mbia mutima igotokandira bucio mwishimiwa kana toikire gari na ande yake abantu mbaga netie ama onchurio ase obokoreri tutebe serikali yenye yakire ninki kerio ayebuna omo kwabiri omo MCA oratebie gusura advice mugabana omoya abwenete gukora kerigeta koretwe no mugabana omotangani we county ya Kisii erigerasuke bucio mbiyamana moralia egento ndatebie mugabana egetangani inkelinga erebuna omugabana omogeni ochire Kisii mbiyamana senginjo Nairobi akabaire buno mo MP ono akachire Gusii tigaikaranse ategerere omugusii amanyeri ogiriaye amanyo kogani kwae na anda amanyenga inkiara mokorera mokonye ekera macha gochorwa Kisiga igaba gusimba rochingo muntu rarete oborabu obuya kero kindi nere baise konyoranga taliko bategerera baise konyoranga taliko bakorere gasi baise konyoranga no muntu tabwatia maono gochibosio na bara base corrigate lakini maite ngo musike simba rati na akore buya go kwetani musiko ngwae ikera no musaho moke nandi nali chinguru na bwato kwani ko kore gasi bono tigapa korere miremo okay waziri bachorwa na tona ruwe mubarubu waziri bali bacho bakora imirimo ase entundeye ya gatatu ye county ya Kisii ya Magana Devolution korengana naye kero kwaligiria list ya abantu bali abikali nabantu baramoetie gose ande ake mparero korengana no korora kwa obokori bwo bwigazi kera nabantu bandi omanyete kera muna umwana siasa bandi muomiranire abandi kwarore nabantu barakora imirimo mbiyamana selibuliryo ekero mugabana wikaransa gochora abantu agokora na bwegasi nkore ngingo iko baligereiri omanyire ng'abantu abakwanza litangani mbabwate kerenga korengana bunali giti chikura that is the one to uphold the vision ya bunali giti chikura bona abantu abacho walete 10 n'abantu bae bemeremo abwa abantu bokoboko bakomukorere gas kire department yes tinta kwege nanga mba kunyara gukora gas kera lichiko ndiro iko sana kwa gukora gas na abantu abayiga mbatagete umugabana delive meremeri yachiteko Elia Baire igo tinta ko twara boba bwende bonse ekera abandi dimba manyete abandi dimba manyete lakini nimba tobole munga serikali yo mugabana umusiki gabana na ekole meremo korengana una atagete gukorera umuguzi korengana naye ande yake mne abantu bachorwa se county mwana to kwana county kera na reto lengete mna bari bachorwa no rochi representation wose mbarwete chinse mu chonsi kiri kiganire na balance tie akarusi mondo geta sigete pagana inu asokorwa munyore degetali ono asoko chora kwae na choleta abantu kurukera semo lakini ende kamochonga kubora kera kero muntu natagete konyongora bona bakonyoranga abandi bakoreranga muntu achole gurusobo lakini ntagete gukwana iga inche buna ncho nduso bona omugabana igachora abantu bakomuikiranerie vision yaye asomo gusi kero muntu ule gusia bona nabora abiko kurubo nchali lakini razi kuikokole ya bugirango tali ya bonchali yo gujokora kuikokole nyalibali kuikokole bugetutu na bora abego kuruense mo fulani ya gusi kero kende tali ororoko gujokole merimo igo gujokole gas gusiyengima iga abantu bacholire to me it doesn't matter where they come from as bako regional balance gineta kire lakini nende kabara abantu barakole merimo na bara oranyo ba gukora imirimo kubwana no muntu bwense yikara wenseme yikare ko chorwa chiko kora imirimo so there may be complaints in abantu nsemo gete mbacholi but to me it doesn't really
matter a lot. Okay, mbito kiro je kwende kuchakirwa se county ya Kisii biribiru bobe. Mbito biro kana nyole bitakete agency ya Bwango Chibara. Ose obochenu wase estima kope ko gose ingikelioroche kibande kuchakirwa Bwango kima yara ko banano mu MC ole ngere mwale kwa advice mu gabana achakirwa asu Bwango. Ndege tangani. Chiskuru chetu chisemi cha Gusii. Nchita kera attention. Nchita kera ko tegero. Kiagara ko tabayo. Chimanye kana ngangi kyabo. Egento kiagara tabayo ko. Abantu abana bagusii n'abana bakongo sana. Nande bogo tumukyo monene. Lakini bako waste a lot of time as chinkase njoko seli kwa school fees useme chando mekemeke. Bono aise ku address lingana li basari. Elinde chiri 5 million chibe chigo ikakere ward kero mwaka. Chikonya abana bali abataka batali konyara kogende school. Ose bali gatwa batali goikerania elinde banyoro gokonyo bagende school kerengaki. That would be number 1 to me. Again tugia kabere. Umugava naligerelie sema ya maji. Ika gusiko tubata maji mangi sana ko ene to west. Embulego tumugo tukona mugaso. Chindo chitubugate. Lakini abantu ko bachandegete chinka batabwati ya maji. Ateme unago korabe ka maji bitunugoro. Ajit nyumba none michi wetu. Nyumba by gravity. Nogo set to maji buna nchibona na akolete project ya yamo. Nta kwa singongole libage. Kwani raikero kwa ne project ya akolete yamo ya maji. I wanted to do 3 of them. Ngakole yame ntangani na anditerati. Na kinu nyuruke lieta nyuma lieta. Orienyo water project. Okay. Nekiale. Karusia maji ensoko. Kanyameke tangi. Kanyapambo chige tunugoro. Bona macha yinka beka pipes. Aleko genda kere binyoro bitatu byaleko ba service na maji. Banyora maji at least no tali nyomba lakini arange. Amacha arange sabantu bakonya na maji ama masafi ali treated. Bona ngakore project yi lakini asenge nchu yichinga kijeti charete ekachiga stall tiyaera buyego. Abantu bakemba bwata maji abandi mbabwati maji bakabona. In fact nale konyora chikura osinara ko mugambi incho mugambi ketenga. That was the first thing I was going to do. Make sure abantu banyolera maji. Uri uchito 2017 inkyota mu advisory team numura iyo ndibonye matena ki yando na cha gitene giya kyarenge andi agena bo ogutambuki ocho ekera omurobiri chakwoyo mo oituyerunchera oyu mungawo gago cho chakwoyo nde nere mnakuru after myaka 5 nero tira murai na go tebinga ki ngachake project iyo chinga kichane chikaera karuo oliyo chicha era gacha tebanga chibesa chiale gukore project iyo go nali igobona ikaba abandoned igatigwa abu ikaba keregento gabu go nali chibesa ige gatigara igo chitiko era akabono tianya ko era yani siasa is dirty. Siasa ingia angabono gachite arole amarikari ese bintu byigete arole problem ke abetoro agendera abantu banyora amaji kera abantu bali nabwa gusavu nabwa abantu baye nabwa abantu bane na nabwa baye bono emechande iji tofauti cha siasa ekalete mechano na rekoleta siasa na rekoleta mechano Kenya tutabwate mulengero ekero gendrete gukwanire ngane yo biri mtobiri okagete murai we county abente gukora ribikire nuko gete nari chikondo kwento kobero ronga ekero kwasoira bisi ebintu biri byachage tuno mutanganio orabikora litangani absolutely elinde omayo chake bya okuruma gose yande yake muno baye muno mwana siasa igera jigo ikase gete na inde ekobere gete gebekera abantu baratebena onde project ite ya wachaga. That is what people say. Yes. Na bakwana wala kidi chikondi kwenda kubekoro monalia ni kuoro kinga kero project ya chakirune kama kero chiba cha serikali cha bikirwo kero chiba cha bikirwo it means nga ebesa yumo akikura a tax yae ya bikirwa se project gitu ekere go tigwa nga siasa ya so agati ego chiba cha asira njikole timeremo yes egoli chikondi kwenete bana kwa kwana tibe kunga a project in Leons we kept completed eyende manya kuchaka okay ewa ase semomde chibara ese momuna asokorwa tebe mesimo bwate menge sukari ngurumo korosia so tumugiranga abunga tano kwarere ebintu muni hebyo biriyo mugusia koro occupation yo mugusi na kiagonete kwimukigugoro elinde asomi abane school ase South Mugirango especially abantu balina alikora kero muntu nabwato musibuwaye
lakini si ko bakonya umusio yo no no gwata kare magazine akonyaranga nasimu gitumusi musio yo bono ekero utali controlled buya kero utakore iri marketing kero tabwa ndisumole miyago chikonia for example in our time again to akoleza nsema yemesi tuka bargain Chiwe bridge kaletu ange n'abalimi yes Chiwe bridge ibere chikabekwa elinde abalimi barusie mesi baoneri yange eye nenchera tuatakete ng'omulemi nere nawe chiabo mukoko ni mesi yaye ne mukokoteni abo goli agenda apime akanichibeza elinde asomi mwana oye tukakora mangane kabira yo elinde gukonya umulemi iga asubuli mwemesi negwenete ng'anonye no mugabana osoeta obisi musikisi mbarati yes aligere ng'omulemi bwemesi na kiago konyeka asenchera yoko ni mesi yaye yes our sugar companies Sony Sugar nere Sukari Industries nere Transmara chi factory chiri iko chibwate michano ekegera okonyora omulemi akoire mesi yaye ororo kero kendo bangera ini wiki ngima atali koni mesi yaye asengenche sukari ero tayari ekonigwa bone mesi yega esukari yeite koirwa ati ngosana ndi sukari yale tukuruchinze chisiko ona amangana intade ko tabanga nchiri manyetebo lakini nkagerete ngesukari nere ko yasegete yaso aime yagera umulemi mesi taliko nyara koni mesi yaye intu gusinto bwati company ya mesi eyemara esoni mara ere boiko era saba masa itebo na chiabo soni bogere chire nduntu bwati aito oroche aja nero to bende kutwara ko sijirijiro jisa ino red ntokaneti ekegera ni nto abalemi abakongwa ko supply factory Johnson Messi yes no nyechire bogere osendere bomanyi abantu bali bakole memesi bomanyi nabagusiboka na bonko kuna Masai mbayo bakole mamesi abantu na ngusi ya bakoro bayanda kusimeka bayira chinkurwa emesi ya itogusia nero ya sa muna bono gende megondo y'abantu bacandikite ekera mbabuga ati asibago chikoni mesi kera bakoire mesi ga mara bakatenge mesi ito contract ere contracted na yogo to koire na yere contracted teri koiru immediately iko monta ko bangera ine mesi wikingi gusigantu bwate ndubwate ndemere isaine tura chaka no factory ito yoka yemesi ntuisani ekiara ali oskuli bumanyi bwata marema manene barumba twara ekera to kujaka industry moralia ntoli kunya koligeri ngantu bwate ndemero nonye bali babwate factory mbabwate ndemero nonye jirororo mbale metego mbabwati that raw material nabo to gosimeke mesiga ali sobo tonyoni seita abantu baito banyole faida basomia abana ande bamenyo kubimubia igege ntokerororo no gotwara eaji yes to tware nkoro yo kugania elinde to beke factory nere ngiri nyangweta South Mugirango yes factory is a cover na yabeire gas igera konya abantu ba South Mugirango na gusiengima asengencho toranyora stoko ni mesi yeito na intokuruya obo unereri mboli bako basoni na Transmara obo besana asengenche factory etali busi asabone mesi ya yensemeli onyete koirwa Transmara usiru soni nkiyo korerwa sensemeli asabone na mugusumeke mesi mengi ngimogonya korera no muguri yabo mwachiombe chiari yaera MSC ekero ya mire na ndere tayari koirwa factory kereta jite factory ko basara so polemiana kegera mesielia unless anyesi ebe nguru sukari nguru na nteko chikomokonya kende ekwa maga paka yoma ono numna bara ona sukari nguru maite one thing enko buchanda gasienko inumna barai basa utumogirango kuri ensemeli mwanya gocha hamo none kero kwalengo murai no emboni kana bukurangiriwe kiera kwa biru murai na hindi nabura habo murai in the future muri riri chinchera gose modalities move against chikorokina ochakira gaguchia tokonya abantu baito ikigera umurimi tako genda mugondo emyaka ebire mikima kuganya umusiobe finally aire Transmara yomere etrogita igoro na gota biditanga nganche na nyatali banga ina South Korea South Korea abantu kulima bale Messi ngo simekuere bune yaito South Mugirango lakini abantu aba bwate chipara chingia oboli mbugabo boli biya MS umusikero simekwa igo manyire ngo okore meeting 18 ngayuguchi so by the 18th month that sugar is harvested ya ile factory ya besukari omulimi omanyino nyora chibesa okorera magenderai na incho kuganikwane na ndi nabona atebi na abantu bana bagitenga inganya sale gotokonya
na nchi nyale go champion abona usime como si KM umanye kwera 4 years ama deni kwera that's true bono inumna barai ko sai munumurai kurwense melio kurwa equipation y'abantu baria MCA go se yande kichwale ni mbinto ki usinkira kiro cyado okera serikali tekurugeza cyonse urakonya abantu bonse wodingima buka abantu mubente bekonye advice kiura harwe eliera akonye ebe nabalimi ebe nabantu bakore ntogete ase wodi eliao osaso mugusini gendo eliera agere tuimoke guruguru astore kiara toje to ire miaka ebere tusimeke mesie to ira ali yomereti ngaigoro tonde chugwale ligena ligwe likobune we are not going anywhere hasta yotokina waje advice yanenda arwe ase incho yo mo barai na barai baro bisibona iga igentora konya abantu baminto munancho njengetenga kwanera kinde ngusinde na Kenya ndega abantu baminto ko tumo kigoro na ndi tutige oboro tokole gasi na ndi tokole research ekegera ekemerikende gionse tokora onye tokonyora ngemesi teliko konya bagirango tuchinji kurwe mesi tokole ekemerikere kera konya abantu onye tokonyora ngegwale teliko konya abantu batabaka ekero narengo mora into jite baka Kampala tukajiko jinja tukajikumanya ngegwale umuntu liyo le jinja rangia kore gwale tukana gurusi yao ira jinja tukajikumanya ngia okora tukamanyora nga akorosi choka ya korosi ndi cherena akorosi choka cherana echindi che orosi gali some spares chikoro spares jichigali amangana mange chikoro or if can invest bikwarusi chitaili chikwarusi tonyore market y'abantu baito yebi meli bali ba okora bon and if we find nganto konyara konyore market then we go for the tokoro bole mibuli bora konya abantu baminto muje mona senga nchumo gaba na atebete nga paretere mukore nere kisi onye paretere mutoko nyoranga neoni kurugusi elinda abantu batwale kibesa na nda abantu bamenye buya we better go for that tolima to hospitals make paretere to export to nyara kibesa lakini ikero kwa ngo murai nabono kira no mugisa nsama mukwanere ligena lirimo ko yalia ndiko chakobero miaka mengi na igwete ngagete ngurusuri alengalie rukajiado efuse factory gete eri wate baliko eruga mwabekire modalities chinde gosemero bliende yos mnavara ibense melia mwene kimno muntu bwense melia konyora ari faida gose ebintu ebyonzi bibiko koleruka jinja Kampala gose Kajiado county ya Kajiado na bibiko koleruka na biko nyarekana yes inki mwa chat forward liga na liga gwale na nchekero na lengo bisi mtu ikaranse tena abashimu aba batwarenga nabo tokali kolete kerenge leso mugavana nga tonyore factory yokorosi these are the products chikuru ase ligere wale bintu buna choke iyo na bikorosa ligwaiga ebintu mbere bikebi kibitali komula even raw material toni bone raw material ekiragira abantu barusiko bachekisi ekiranye mukurusu mokoira igobando investment tenyo Watu kabatabinga bakole umusiko ngwa yako abeke factory ali and I try to open up tokole research tumanye nga nkikira akole bugirango eli nabantu barusi kubuna gwateba na bacha korangi kitokora na ande bacha kogole bintu kuroi so that is in my vision nkialengo nto bwate plan hii lakini ende buna nako tebia any vision is always back to funding onye funding teyo na bo currency go busa toko akende chief kado factory avocado ya bekwaro goro inungi motale ko bekrese igina ni manyole tekeno mata avocado nja bege tu factory ya avocado lakini umuindi olenge oyo nyebege ta industry area ona igwete nga atebete nga avocado chitu gusia chiringia nkirende factory ya ko begerwa nganjibu atia maguta one kagera kanganya wono what they are doing study ya kole drede ke wono igona te quality ya vege tunga jiwa kado njire metego chikacha chikabekworo chikarora kana nganjibwa timaguteseni wono muntu lia kanganya kiara korosi ya sara wono amope wono iga jiwa kado nkuru kujire it is providing very good brands of avocado. Chirasimeko. Elinda watu baitu barosi avocado eli ekobakoi. Okay. Wona imnumura ndo jinsi chitu cha kwera. Onariga watabana kibati Murara seems to be very wise man. I agree with him 100% that Etaya is a visionary leader and we must support him. Second, I don't come from South Bugirango.
but I wish him well come 2027 nyasi mimbi amono kigima yo koiro koboko kigima ase munikire ya muyo murai oliwo wendrete kubulyo burai obono kera nkwa mayoteli tangani na bono ningi ngigwa ontore iriaye gusinkyuri gukorera abantu be wodi eriya bugetenga eriyo bakoire ni ekirogo guse no utairana amagendera chensemeri kere kine kigerengekana egento tate nkwereria se libuli kwa buli murai tingo kora kende erinda abantu bomanyenga muraiki bagukikochora inchina abatebiri kingo chikubakorera inchina aba nande inchina akorere merimo barorenga kingo kore merimo bono nande kende ngelingo chikokora alinga barorenga bono abera afadhali kubwanyarebe inche bintu ngokora mbabimanyete birangale byane mbabimanyete nande inchirango kore merimo mbamanyite nga ngorete na barabo abantu bane they understand me, they know me. Kero ko understand ni tangole ni nambecho jabeto bia usianda genaye ngote bol ni chojire siasa ne sense not every good leader is a leader. Not every good leader is a leader. Tiganzo mese mako bori bori. Nathan Umbaso diti kurwa bugia kumubonchari egentegetangani kisi obochenu obosombi good to former MCA ragote bana kolengana nere obochenu yere mangana tebeno ni nyegitari ni chironkeiwe no mugaba na acha kwena na Mario gaiga ibinige nteke magote no bosombi ejini chibara kiro siguna kiagoteba magatana good to former MCO ina yagote bigobono nambia mono asa ikigima point ne rwa kwana ntaikiro murai omuyora ora murai nye supporting ngigara kwa boli kwa kwana egento nagote na Kenya seita oseke gusie seita ga I may not want to talk about it in other places ekegera in other places abantu bago support murai obo murai lakini seita abantu nkora arigereri barenga murai yori kibaserenga bwata onyo murai tabwati pesa chisaine bo chibugeto yonde tako ba murai ekera abantu banchire chibesa abantu banchire kwa guchie basa chabosa matagite kumanyanga nkibago chikokolero otete koteba nande ake nabura tuare bikorwe bia nabura tuare chimbu chingia otatiga totwara besa tobo murai otware chimbu chimbe obwate chibesa aboko bo murai koba nabeko nyarika naberego una kwake bekire ayena kyo kebeka wingira kebeka oisa kobo murai umubi na onyene ukorama abantu lakini chibesa litukoliriyo moeli otwale chibesa igo gwake chikura ekera abantu bakolige litukoliri bagwa chikura nga irenga na egwa ogenda wakekura igo means nga muntu yo otabwate berengera libinde byonsi igoro ya burai lakini otagito burai yo na bakobogora ne chibesa elinde abo murai no lakini atebera ngo murai yo ndibwensi orumuya talasima abo murai okay lakini murai ubwate chibesa nabakobo murai yoro mu tachorwe na kiera bonete ko koremere muno atachoriye kirogo kurushiko gaiga egera to ko murai yote benindo murai yo muya usharanze nyombo mu orambure tamagoro nkiura bego gokora chinga gigito ekana nate bango murai yo utabwate chibesa talinga taliko kora kende murai yo ngokora ari bintu mwabirora lakini litukoliriyo muelio liriyo gochwaka chikura na lirigo determininga ngoko chikwake chikura mambi korengana buna achicha onyocha ne chibasa chinyinge onyocha ne bokora getega na ande propaganda bego chiachanga oyoiga mu mwakira kura na korete gentu gete na korete gose musiko mwabo kende gose na korete ngina mokena na korete kende ona mangana propaganda na bago cha sali burai okay hi, this is this former MCA Morara is sharp. Makori kurunya mataro. Nabaga te baigonga ogopimiro kurire iri kolengana mugo kwana. Orenga no so getega. Wono ukurilie kamerelia kwa rango mugusi omugetenga ure South Mogrango kuri county ya Kisii omotebi nga oburai bwagusi no bwa ikeira ngwa boldie kirogo kitiete njisaneti na ende no rene kirenga na ende no bwato burai. Entungere no bwato mu musogete imea otagite kwandra bosio koleta monchurio. Bemano. Omwancho mo ligereria teanga kembu ya mona sana asengencho eli bageli nanyo linde nkwanero mugusi
na ndi nkwanira mo Kenya kwa jumla buya mona sana bagetenga senginjoli bagalitanga ni mwangete nkabumurai na ndi nkabakorere gasi no nyinde yanyale kanete ngabona tiyo umurai ino abantu minto ba South Mugirango abagusi na minto Kenya ngima igo na basaraire nga tobwate si uburai tusabe Nyasaye akonya abarai baito batware kerenga abarai baito bakore meremo batoletera amagenderero batotebeti ekero bari kurikichikura na indi ngoteba kabere kakia bakichikura bagusi tikatwerengere buya na indi tuchikane asa mangana yobochori bwa barai gusia titoligerere chibesa titoligeria mangana yokungainwa titoligeria mangana yobogenki tochora barai barabaya barakore meremo nande barabaikirani abantu baminto bagetenga buya mona senga njoli baga mwangete litangani nande tindikora umunde asokobera isiko yobora ibono nindi no maina nga Nyasaye karanje ninyoreri baga ngira negetenga elinde mbakorere meremo nande taligetenga yoka nimba tebye nga itoroji ekero chinga kichigoika buya mona sana buya mona ndisi TV buya mona kigima mwanchombo rigeria sokera chinga kichago torigeria mwishimwa ko gwe mna kwanire gaika kigima amangana alia maronge kigima ayo akone kiamna gusi ngukinere ikero ndoche chiaragire chigose chitigate dake mo igahibere chike chinse isano chobotuko bwarero kaite gwikiraga habuo no togokorera morobiri gweke umbu asobotuko bwarero na inde gwikari tukulindiria Jumamosi litukulindiria Jumatano yegocha chinse setone nisu chobotuko gweka chinse isano na ina turaso asomorobiri onde gweke umbu karatura nyoro magani onde nere achena erto kwanire kiria korire asoroga nkorwa gusi kiria bange gukora uzikia uchugokora nere kurengana munarigiritia mangana siasa guikira boniga bunare ime ye county ya Kisii naro gotebaga iga Londizi TV kwanera Kisii Bottlers and Airport sunika erakuru kwa Rogers ngate na kiate gukwana mushimwa no bwate kendo ra kwanira igoro yebibira boria igena ndo musikira isiko igoro ya Kisii Bottlers muna ya ruete gaiga ega chiga sinjiri chiasirete nabo iko airport ya sunika nero yanya gokorekana ingana kiobwate igoro ingane aso bwenge nchenda atebe igoro ya airport yete asunika it was top in our agenda ichake eve developed elinda abantu twaruga twairuka uchinsi chinde yes bwanko yeah na ande nere tamagendera maya anere to bokoleri buya nabantu babonchali mba faidi kemono yes igo we are in support ande contract njabe getworo ratigale ntinkonyara kweresa bono ebintu ne binge uchimeka gerega tena ega tena tinkonyara kweresa na Bottlers una yanga it is regretful that Bottlers yanga kagenda na iguthinga ya chitu ujetika usinga ya chitu ujuko mali amara ibaito bali baro it's good they fight Bottlers ira nekisi abantu beto nyore gazi ande no bokolere bo bange n'abantu baminto naberego byomono kigimo mwanchumbo ligeria ngaite okwanire no ni igoro yengane iyo elinde na ntogo siekere Scott Heaven etwara SMS yao indi twanye siekere byomono kigima wekana ndichinga kichiri tokomerana uri onkonya okoleta amangana ya gocha sole kurense mwe hakabere ni gakuru ku petroni la mokira injini konkuru kwa John Kibati. Thank you. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi.